Llwyd I sgwennu cerdd Rydd efo Gynganeddol ynddi, a mae hwn yn fesur reit anarferol, ond mae o'n addas iawn gan mae'n cymysgedd y ddoi a heddiw sy'n y gerdd yma. Mae'r Gynganeddol yn cynrychioli ddoi, treftadaeth a chof cenedl a pwysigrwydd ein hanes ni, a mae'r rhyddid mesur yn fwy modern ac yn pwysleisio bod rhaid I ni edrych ymlaen i'r dyfodol fel cenedl. Mae'r gerdd hefyd yn adlewyrchu canu heledd neu canu llewarch hen, gan bod yna ymdeimlad mawr o dristwch a hiraeth a galar yn y gerdd. Ond erbyn y bennill olaf, mae yna newid yn y patrwm, mae yna 4 llinell yn y bennill olaf, a mae hyn yn torri ar lif y gerdd, sy'n awgrymu bod yna rhyw newid, bod y bardd yn ceisio creu rhyw newid. Mae'n pwysleisio yn y gerdd ola bod angen I ni fel cenedl godi'n lleisia a herio'r drefn, ac mae'r newid yn y mesur yma yn pwysleisio I neges o. Effeithiolrwydd yr ailadrodd yn y gerdd hon ydy bod hi'n dangos bod y Cymru yn sownd yn y gorffennol. Maen nhw'n wastad yn ailadrodd y gorffennol yn dangos hynna'n dostiri dros eu hunan. Mae'n ailadrodd yr 7 ganrif bob pennill tan y bennill ola, 5 gwaith fod yn union, a mae hyn yn dangos fod bod yna 7 ganrif wrth gwrs I bod ers I Llywelyn yn Olaf gael ei ladd yn Cilmeri a I ni golli'n annibyniaeth. A mae hyn yn dangos bod Cymru methu symud ymlaen o hyn a methu curo'n annibyniaeth yn ôl. Ond pan mae'n cyrraedd yr bennill olaf, dydy o'm yn ailadrodd hyn, a mae'n dangos fod yr Cymru yn newid a fel hyn da ni'n gallu mynd ymlaen I gael dyfodol llywyrchus. Yn y gerdd 11-12 mae'r bardd Iwan Llwyd yn defnyddio tywydd fel ffordd o gyfleu tristwch y genedl Gymraeg. Ar ôl, yn y cyfnod yma yng Nghymru, roedd yna gyfnod o dristwch a galar ar ôl methiant y referendwm yn 1979. Hefyd mae defnydd o dywydd sef awel ar rewi llif Irfon yn efallai yn pwysleisio anobaith y bardd, ella bod hi'n rhy hwyr i'w Gymru fo symud ymlaen o'r gorffennol. Un trosiad effeithiol iawn sy'n cael ei ddefnyddio yn y gerdd ydy ar awel a rewi llif Irfon. Mae'n amlwg yn ddiwrnod oer iawn o Eiaf yng Nghilmeri ar y diwrnod hwn, ac mae afon Irfon wedi geithiwo gan yr rhew yma. Ac mae'r afon fel petai'n adlewyrchiad o y genedl ar y pryd. Mi oedd yn gyfnod o siom a dadrith. Oedd y Cymru'n teimlo'n ddiamadferth iawn ar ôl colli'r bleidlais datganoli. Ac mae'r ffaith fod yr rhew yma yn atal yr afon rhag llifo yn union fel yr oedd siom a dadrith yn geithiwo breuddwydion a dyheadau y genedl ar y pryd. Oedden nhw methu symud yn ei blaen, oedden nhw'n byw yn y gorffennol, yn mynnu aros yn y gorffennol, cofio eu hanes, ond yn methu symud yn y blaen fel cenedl. Cyfeiriadaeth y gerdd hon, maen nhw'n sôn am Cilmeri, sef lle fuodd Llywelyn yn Olaf gael ei ladd, a mae o'n sôn am yr afon Irfon sydd ger bwys Cilmeri. Yn y gerdd mae pob yn mynd yn ôl I Gilmeri er mwyn cofio am farwolaeth Llywelyn yn Olaf a be mae wedi wneud dros Gymru. Mae'r bardd yn defnyddio baban yn y gerdd yma, yn y bennill ola fel y symbol o obaith. A blwyddiodd y baban ydy'r dyfyniad a ceir newid yn y gerdd yn y man yma. A hefyd ceir y sylweddoliad mae drwy y to iau a'r genhedlaeth ifanc mae na obaith I Gymru. Hefyd mae'n cyflwythrennu I bwysleisio bod y bardd wedi sylweddoli bod y Cymru, bod nhw'n haws a edrych yn ôl i'r gorffennol a galaru a hiraethu am hyn sydd I bod. Ond na drwy edrych ymlaen a cofio'r gorffennol a dysgu oddi wrtho fo mae y ffordd ymlaen. Mae Mark yn gweld hyn hefyd yn ei awdl gwawr, lle mae Rhys Mwyn yn taranu o'r llwyfan a mae'r to iau yn wlad o leadau ar hyd y wlad. A mae o hefyd fel Iwan Llwyd yn sylweddoli na drwy'r genhedlaeth ifanc mae ffordd ymlaen I Gymru.
Mae yna drosiad effeithiol iawn hefyd yn y bennill olaf, sef athoddi'r gaeafddydd a chwalu'r distawrwydd. Yn sicr mae'r trosiad yma yn helpu Iwan Llwyd i greu trobwynt yn y gerdd, achos mae'r baban yma yn bloeddio yn torri ar y tawelwch llithol wrth i'r enedl alaru. A mae yna rhyw newid mewn awyrgylch yma, mae yna obaith. Mae Iwan Llwyd yn trosi y floedd yma i floedd o obaith dros y genedl, a mae'n awgrymu bod rhaid i ni fel cenedl godi'n lleisiau mwyn achub ein gwlad ni a'n hanes ni a symud yn ein blaen fel cenedl.